M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye. Lero pa 15 lomwe ndi Lachisanu pa 15 December 2023. Tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu mu nyengo imeneyi ya Adventi, imene tidikira kali mu Sabata yachiwiri ya nyengo imeneyi ya Adventi. Ndipo lelonso mawu athu akuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya mutu 48 kuyambira ndime 17 kulekeza ndime 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Archangel Mastala, administrator a gulu la tiyankhuleni Ambuye, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wa Mateyu. Mateyu mutu 11 kuyambira ndime 16 kulekeza ndime 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani, kuchokera ku Bembeke Cathedral, mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tisinkhasinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta mpulumutsi wako, oyera uja wa Israeli, akunena kuti, Ine ndine Chauta, Mulungu wako, amene ndimakuphunzitsa kuti zinthu zikuyendere bwino. Ndimakutsogolera pa njira yoyenera kuyitsata. Ukadamvera malamulo anga, bwezi mtendere ukukufikira ngati madzi a mu mtsinje, ndipo bwezi chilungamo chikukuphimba kosalekeza ngati mafunde apanyanja. Ana ako akadachuluka ngati mchenga, ndipo zidzukulu zako ngati fumbi. Dzina lako silikadachotsedwa pamaso panga, silikadafafanizika konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu uthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, kaya anthu amakonowa ndingawafanizire ndi chani? Ali ngati ana okangana pa msika. Ena akufunsa anzawo kuti, tidakuyimbirani ng'oma yaukwati, bwanji inu osavina? Tidabuma maliro, bwanji inu osalira? Paja Yohane M'batizi atabwera, ankasala zakudya ndi zakumwa, anthu nkumati adagwidwa ndi mzimu woyipa. Mwana wa munthu adabwera nkumadya ndi kumwa ndithu, anthu amvekere, tamuonani, munthuyo ndi wadyera, chidakwa, ndiponso bwenzi la anthu ansonkho ndi anthu osasamala malamulo. Komabe chilungamo cha nzeru za Mulungu chimatsimikizika ndi zochita zake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu mawu oyamba aja tikumana ndi mawu amene Ambuye Mulungu akunena kuti, Ine ndine Chauta Mulungu wako, amene ndimakuphunzitsa kuti zinthu zikuyendere bwino. Ndimakutsogolera pa njira yoyenera kuyitsata. Ukadamvera mawu anga, zinthu zidakuyendera. Ukadamvera mawu anga. Ngati mukumbukira dzuloli timasinkhasinkha zakuti anthufe timasankha zakumva. Timasankha zimene tikufuna kuti tizimve ndipo tizitsatire. Ndelero Ambuye Mulungu tsopano popitiriza pamene paja akubweretsanso ndingati kudandaula tsopano. Ukadamvera mawu anga,
Tikalingalira bwino lomwe, ambiri a ife lero tingatokhala kuti tikulira polingalira padzana. Tikudandaula polingalira mwayi umene tinali nawo mbuyo. Polingalira kutheka umene tinali nako mbuyo. Kungoona kuyambirira umoyo wa chinyamata. Tikafika pa puberty stage, ndi nthawi imene sitimafuna kumva malangizo ena aliwonse. Pa moyo wathu wa chinyamata, sitimafuna kulangizidwa kwina kulikonse. Ndipo ndi nthawi imene timafuna kuyesera china chilichonse. Umoyo wa dzibwezi tachitanso. Akazi anyamata ambirimbiri mmoyo wathu. Kusuta fodya timayesetsa. Kununkha fodya mwana nthawi yonse fodya utsi papa ngati chumune. Kumamowa modabwitsa muja. Izi zimene pa chinyamata chathu timaona ngati ndi moyo. Kukhwefula, kuyenda dzimadzi osakutitsa kolala, zosapisira zitalitali, zambiri zimene timaona ngati kuti ndi zoyenera zimene zija. Amayi ndi awo amene azichita pa puberty stage pa chinyamata chawo nkuzisiya, koma ena amazitengabe mpaka na mukalamba wawo amakhala kuzichitabe, kumvetsa chisoni kwambiri. Ukadamvera mawu anga, ukadamvera malamulo anga. Ambiri mwa ife tikhala olira lero kamba kakusamvera mawu a Mulungu, pakusamvera malangizo amene tidapatsidwapo m'mbuyomu. Kwa ife amene tidalowelera mmoyo wa dzibwezi ndi zina zotero, tatenga nazo matenda, ndipo tatengapo mimba, pano ndife anthu osasisilika aswayi. Ndipo ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndipo timakhala pasi kumadzilira chidandiona ndi chani. Ndi chifukwa chani sindidamvere zija mandilangiza zija. Koma ayi ndithu nthawi imeneyi idapita. Pano nduyo takhala pa nyumba tsopano. Tidali ndi mwayi wa ntchito, tidayiseweretsa ntchito ija. Sitimapitako nkumwe ku ntchito, kupita taledzera ku ntchito. Palibe cha nzeru chimene tachitapo. Adatichotsa kumene kuja, pano tikumvetsa chisoni tili pa nyumba. Tikamadzilingalira timalira mu mtima ndachitapo chani. Tidali ndi masukulu abwino, kamba kosafuna kumvera adatichotsako kumene kuja. Pano tabwerako palibe cha nzeru chimene tikuchitika. Tinali ndi mamuna wabwino, mkazi wabwino, sidasamale zimene zija. Mkazi wa ulemu wake, mkazi wofuna banja bwino lomwe, mkazi amene amakukondani bwino lomwe, adakulandirani, akuthandizirani bwino chilichonse. Koma ayi ndithu sitidafune kufatsa, pano zidativuta. Mamuna wabwinobwino ndithu, wotikonda bwino lomwe, koma ayi ndithu sizidathandize mpang'ono pomwe. Lero timati tikafatsa nkumalingalira chidandiona nchani. Ndi chifukwa chani ndachita zinthu ngati zimene zija. Ukadamvera mawu anga, sibwezi zili pamenepo moyo wako ayi. Awatu ndi mawu odandaula amene Ambuye Mulungu ali kupereka kwa ife tonse. Tikunong'oneza bondo potengera mwayi umene tinali nawo padzana, koma lero tidawutaya, ndipo ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri zedi. Mulungu motsatira njira zake zosiyanasiyana wakhala kupereka uthenga wakenso kwa ife tonse mu njiraso zosiyanasiyana. Ndipo mpingo wathandiziranso mukugawa mawu ake kwa ife tonse kugwiritsanso ntchito njira zosiyanasiyana. Tidayimba nyimbo ya maliro, inu bwanji osalira. Tidayimba nyimbo ya ukwati, ng'oma ya ukwati, bwanji inu osavina. Kuyesetsa kukonza timathilipi, kuyesetsa kukonza mabindikiro, kuyesetsa ndithu kuchita zimene inu ngati achinyamata, ife amayi kapena ngati gulapo zibambo tikufuna, kuyesetsa kuti mwina kapena izi titachitira anthuwa atsatira mawu a Mulungu. Ayi ndithu. Kuyesetsa kubweretsa njira zosiyanasiyana zolalikira mawu a Mulungu, atikaguli tiyankhule na Ambuye, atikaguli Radio Maria, ati radio ali nafe tigawane, zambiri zedi. Makanema ndi osanena, television luntha ndi zina zotero, kuyesetsa kuti mwina kapena uthenga wa Mulungu ufike kwa munthu, sadzamva ayi munthu. Kuyesetsa kuti mwina tigwire ntchito za chifundozi, kuwathandizira, kukapatsa izi, kukapatsa izonso, kuwayendera kakundoko, kuti mwina kapena munthu asintha. Ayi ndithu palibe chimene chikuchitikapo mpang'ono pomwe.
ndekera katika menga zimezi ya sopano ambuye Mulungu amakutidandaulira ife tomwe sopano ukadamvera mawu anga ukadamvera malamulo anga sibwezi izi zitakuchitikira. Ukadamvera malamulo anga sibwezi utagwa m'mavuto awa. Ndimafuna ati kuti lero kuti aliyense mwa ife titazilingaliraso bwino lomwe. Ngati uli ndi kuthekera kwa kuzilingalira uli ndi nzeru ndipo kupulumuka kulipo mwa iwe. Ndipo ndiwe munthu odala kwambiri ngati ukufika pa kuzilingalira moteromo kunena kuti ntakhalaso pansi nkulunguzaso za moyo wanga. Kodi ndaphonya pati? Kodi ndinalephera pati? Kodi nchifukwa chani ndafika pa stage imene? Nchifukwa chani izi zili motelemu zikuyenda motelemu moyo wanga? Ngati ungatheso kukhala pansi nkulingalira bwino lomwe m'bale wanga upulumuka. Ntalingalira ndi kuunikaso za moyo wanga mmene ndikuwuyendetsera. Ndikadamvera malamulo a Mulungu, ndikadamvera zoyankhula za Mulungu, ndikadamvera malaliko ake aja, ndikadapulumuka. Mulungu wamphamvu zonse atithandize ife tonse kukhala okhulupirika ndi kumvera maso kutsatira malamulo ake moyenera. Amen.